Fi'n credu bod e'n amseru perffaith. Geraint, Stevie, Josh Tarling, da ni gymaint o seiclwyr anhygol o Cymru. Gobeithio welwn ni rhai o rheini ar y rhewlydd blwyddyn nesaf. Gallai cael bach o head start e. Fi'n teimlo dros seiclwyr ifanc sydd yn trial torri fewn, fel ti'n dweud, oes fi a ti. Oedd yn wahanol. O'n i jyst yn eistedd ar cefn y peleton a o'n i jyst ddim eisiau cymeryd y risg. A ni'n gwybod wedyn bod fi'n cymeryd lle rhywun ar y tîm. Un o fi yw Manon Lloyd, cyn seiclwyr proffesiynol a nawr rhan o tîm seiclo S4C. Dros y misoedd nesaf, fi'n mynd i cwrdd â rai o seiclwyr gorau Cymru a dod i'n nabod nhw tymed bach yn well dros sgwrs ar y beic. Ar gyfer sgwrs ar y beic nesaf, fi wedi dod i Ceredigion, lle mae lot o talent y byd seiclo wedi dod o. Mae Stevie Williams a Josh Tarling, ond yn anffodus yn nhw ddim ar gael heddi, so fi'n mynd i cwrdd â'r person nesaf gorau, sef Gruff Lewis. A mae bach yn odd, mae wedi gofyn i fi cwrdd â fe tu fas capel. Gruff, neis i weld ti. A ti dde? O'n bach yn confused pan ti wedi gweud i cwrdd â tu fas capel. Pam i ni ma? Ie, wel, fi wedi byw fan hyn y tua 15 mlynedd nawr, so... Ti? Hen capel. Ti'n nabod Wyn Griffith yn wyt? Ie, ie. Oedd ei tad arfer pregethu yma. Really? Do, ges i'r hen Beibl fel anreg o Wyn, ie. Oedd o'n bach yn spooky? Byw yn Ambell i gost, ond na, mae'n alright. Rhan fwyaf yn Just syniau ambell waith. Ble ni'n mynd heddi ar y beics? Rown y borth, so lŵp o'r tua 13 milltir. Nice, tla'n neud na. Un poblogaidd iawn, eitha gwastad, good i sprinter. Coffi stop hefyd, falle? Mae yna coffi stop dda i gael ar y diwedd, oes. Nice, right. Ready? Barod. Rha'n prydweth iawn o'r byd fan hyn, Griff, ydy we? Yndi, da ni lot fawr o amrywiaeth. Da ni'r arfordir y môr a wedyn y mynyddodd. Dwi'n fa Nant y Moch reit o'n blaen i nawr ac lot o ffyrdd tawel os ydych chi moyn ffindio bach o heddwch. Ie. Ewn ni reit nôl i'r dechrau de. Fel o ti wedi dod mewn i seiclo? Ie, jyst y rhyddid i fod yn hollol onest, jyst gallu fynd o A i B ar gefn beic a ddim gallu goffa dibynnu ar bus neu mam neu tad i mynd â fi fewn i'r dref. A nath rhywun dweutho fi amdano'r y time trials yma, fi siarad lot am y time trials. A wedyn o'n i'n gweld, o'n i'n hoffi'r aspect cystadleuol o wythnos i wythnos gallu gwella fy hunan. A o'n i'n gweld corff fi'n datblygu yn gyflym iawn i'r gamp o seiclo. O ti'n neud unrhyw chwaraeon cyn mynd mewn i seiclo? Ie, pêl-droed, rygbi, just fel... popeth? Ie, just fel plentyn arferol, ie. Ie. Fi'n gwybod mae clwb da iawn yn Aberystwyth i seiclo. Mae lot o talent i dod o mas hwnna. Ti di ymuno ar clwb na pan ti di dechrau seiclo? Do, o'n i'n rasio i clwb Beic Ystwyth. Lot o enwau, chwod, sydd yn dod â ni seiclwyr trwyddo, bobl fel Shelley Childs o Cambrian Tyres, a lot o enwau eraill, chwod, byddai'n helpu'r ieuenctid. Pnawn di Sul neu bore di Sul, pan o'n i'n mynd allan, yn dysgu ni sut i reidio, lot o etiquette, a cael ni gatre mewn un pishin. Mae lot o talent wedi dod o rhan fan hyn o'r byd, gyda Stevie Williams a Josh Tarling. O ti'n ymarfer gyda nhw? Oen, nes i lot mwy gyda Stevie yn sicr. Pan o Stevie'n dechrau, o'n i'n mynd o fe allan am reid a gweld Stevie yn ffindio hi'n anodd pan oedd e'n ifanc iawn, ond nawr wedi ffindio hunan yn y reng uchaf o'r gamp, ie. A nhw'n un o nawr, ti'n cofio ras cynta ti? Yndw. Tour of the Mining Valleys maen nhw'n galw e. A ras yn ar hyd rhewlydd Pontrhydd Fendigaid. Ac oedd e ar tymor cyntaf fi i Ystwyth. A dda rhyw 60 milltir. Oedd bell de? Ie, oedd e'n bell ac fi'n cofio bwrw'r wal tuag at y diwedd a gweld ser a... Dim wedi dydigon? Dim wedi fy tydigon.
pryd oedd e ti'n wedi penderfynu o ti moyn wneud gyrfa mas o seiclo? Ie, so o'n i rhyw 15 adeg hynny, ond na es i chwarae rygbi ar ôl hynny. Nes i chwarae rygbi ar Aberystwyth a ges i anaf a dod nôl i'r gamp o seiclo fel rhyw fath o rehab. Ie. A just cwmpa'n cariad da fe wedyn. A just yn hoffi'r aspect o datblygu'n hynna, gallu ymarfer a ti'n, o camp seiclo fel ti'n gwybod, y mwyaf ti'n rhoi fewn, y fwyaf gei di allan. Ie. A o'n i'n hoffi hynny, a fi oedd yn trefn ymarfer fy hunan, ie. Ie. Beth oedd y tîm cynta proffesiynol y ti di ymuno gyda? Tîm o'r enw UK Youth oedd e. Ond o'n tîm mowr ar amser, oedd e? Ie, Nigel Mansell, Formula 1 driver, Ie. berchen y tîm. Oedd e Magnus Baxted ar y tîm pan ti di Oedd ymuno? Magnus Baxter ar y tîm oedd e'n reidwr o fri, chwarae rhywun wedi ennill Paris-Roubaix fel Ie. mae pawb yn gwybod, ond nath Magnus helpu lot. Ie, lot o enwau eraill oedd yn y tîm, ond nes i 2 flynedd gyda'r tîm na. Pwy fath o clyniadau ti wedi cael yn y 2 blwyddyn cynta na? Nes i ennill pencampwriaeth Cymru ddo yn fy ail blwyddyn, 2012. Hwna'n eitha special yn dweud? Ie, Na, cael gwisgo, ti'n modd, y Crys coch na. Ie, oedd hwnna'n really cool, yn Cymru, rhywbeth balch iawn i fod. A yn sicr wedyn pam cael y pwysau ffwrdd o'r sgwyddau i ennill hwnna unwaith. Ond wedyn, o'n i'n ffodus i wneud e eto wedyn pam ni'n reidio efo Ribble. So ar ôl UK Youth, beth oedd pwy tîm proffesiynol arall o ti di mynd i? Ie, fi'n credu y tîm nesaf nodiedig oedd Madison Genesis. Ges i 2 flwyddyn dan nhw efo Roger Hammond, cyn pencampwr Prydeinig. Ac efo Madison ges i lot o llwyddiant Tour de Yorkshire. Ie. O'n i'n gwisgo crys glas, crys y Prydeinwr cynta yn y Tour de Yorkshire. Ie, hwnna'n special hefyd y dweud. Ie. Ar yr amser hynny o'r gyrfa fi, o'n i'n wir yn gweld bod fi'n mynd rhywle. O'n i'n cael contract weddol a ennill arian okay. Ie. So o'n i profi fy hunan bod fi gallu gwneud e a bod fi wedi cyrraedd Lle dda. lle da, ie. Oedd un cyniad sy'n sefyll mas i ti? Ie, fi'n credu dod yn ail yn y Cycle Classic yn Rutland. Hwnna'n ras proffesiynol eitha mawr yn y wlad yma. Trio disgrifio beth yw ras. Dim really ras hewl yw e, mae bach o popeth yw e. Ie, fel British Classic maen nhw'n galw, ynddi? Fel mae dan ni Paris-Roubaix dyn ni watchad, ond na, chi'n mynd ar lot o rhewlydd ffermydd, falle cael teiers bach fwy. Mae eisiau tipyn o sgil achos dyw'r rhewlydd ddim mor gwastad â hynny. Mae wedi bod yn ffrant trwy'r amser yn y ras. Ie. Fi wedi ennill ras proffesiynol yn Tunisia, ond byddwn ni'n dweud o dyfnder y ras Cycle Classic na yn lot fwy. Mae fe'n siom, ni'n siarad yn gyda gyd o'r tîmau hyn ti wedi bod yno, rai o'r tîmau fwyaf ti wedi bod yn Prydain, a ti'n meddwl ble ni nawr. Dim really lot o tîmau na. Na. Yn byti o se? Na. A fi'n teimlo dros seiclwyr ifanc sydd yn trial torri fewn i seiclo proffesiynol nawr. Fel ti dweud, oes fi a ti, pan o'n i'n proffesiynol. Oedd e'n wahanol iawn, oedd e? Oedd e'n wahanol. Na beth rwy'n gobeithio blwyddyn nesaf nawr cael yr Tour de France yn dod i Prydain. Gobeithio gallwn ni gweld 1 neu 2 o tîmoedd falle yn ailfywio seiclo yn Prydain. Seiclo proffesiynol, ie. Hwn yn trath lyflu. Pam ti dod o fi mynd hyn da? Ie, o'n i arfer gweithio ar trath y borth yn ystod y haf yn achub bywydau. O ti? O, nice. Dwi'n gwybod ti'n ei na? Na, mae'n trath lyflu ac lot o atgofion melys yma o achub bywydau. A faint o bywydau ti di achub? Dim. Dim? Na. Faint o blynyddoedd ti'n gweithio yma?
rhyw 5. 5 a dim un? Na, na pan o'n i'n neud job fi mor dda, achos da ni'n gweld pobl mewn... Cyn bod nhw'n Ie, neu mewn? ie. Okay. Beth ydych chi'n neud? Just Wel, o'n i'n cerdded rownd yn y Oedd yn dda i cael tan, oedd, a o'n i just cael gwared cycling tan lines a gwisgo speedos, nofio... Oedd swydd eitha gwsti de? Cymdeithasu. Ie, yna. So fi'n gwybod ti trwyddo seiclo, ond o'n i wedi cael gwario lot o amser gyda'i gilydd pan ni'n yn y Tour de France gyda tîm seiclo S4C. Pryd o ti wedi dechrau gweithio gyda nhw de? Wel, reit o'r dechrau, 2014. Ie, so ar y pryd fysa ni yn y studio ac wrth iddo fi wella, nath nhw gweld bod da fi y posibilrwydd i mynd allan i Ffrainc i hunan, mas o'r studio. A mae hwnna'n rhywbeth fi wir wedi joio hyd yn oed fwy, gallu bod ar y beic. Ond mae'n gret, dwi ddim fel gweithio o gwbl. Na. 2027, mae'r Tour de France yn dod i Cymru. Mae hwnna'n huge, ydw e? Mae'r gamp angen mewn ffordd. Mae'n edrych nôl i'r Grand Depart yn Harrogate, wedyn gyda ni y ras mawr Tour de Yorkshire oherwydd hynny, nath y gamp wir tyfu. Dwi'n gweld nawr falle ers Covid, ni'n colli lot o dimoedd a fi'n credu bod angen i'r camp cael yr arian yma, y rhasys yma nôl. Fi'n credu bod e'n amseru perffaith. Geraint, Stevie, Josh Tarling, da ni gymaint o seiclwyr anhygol o Cymru ac gobeithio welwn ni rhai o'r rheini ar yr hewlydd blwyddyn nesaf. Ie, bendant. Reit, felly ni bod ymlaen? Yep. Offa ni. Oedden fi'n iawn yn gweud bod y Tour Britain wedi dod trwyddo fan hyn? Do, Pwy blwyddyn o hwnna? 2020. Nice. A cymal Aberaeron i Llandudno. Cymal Frenhines y Tour Britain. Ie, 220 o kilomedre. A ges i fewn i'r dihangiad y diwrnod ni. O ti wedi trial yn galed i fynd yn dihangiad, ie? Do. So allan o Aberaeron, ges i fewn i'r dihangiad, a ni'n gwybod bod yna wyb i gael, jyst nes ymlaen fan hyn nawr. Nice. O ti'n mynd amdano hwnna? Ie, a da fi dad lot o ffrindiau'n watchad. A ni'n gwybod fydde fe'n sgwrs dda i cael, a bod gallu ennill y wyb ar ras golew. Nice. Wel, ble oedd y wyb ddechrau fan hyn? Ie, so mae da ni wedyn ni 200-300 o medre cyn i'r wyb, ie. Ti'n mynd amdano ni to? Ie. Unwaith to? Go on. Ewn ni o'n sprint bach. Gallai cael fach o head start, e. Ti wastad i bod yn gŵr bonheddig. O ti roi hwnna i fi ti? Ewn ni am coffi bach nawr? Ie. Mae ti'n reidwr oedd yn gael stopo am coffi ar ôl raid, neu o ti just straight gytre? Yn sicr, o'n i'n hoffi stopid am coffi a cael sgwrs bach, cymdeithasu, siarad am y reid, pwy oedd yn gryf, pwy gath drop. Pwy oedd yn talu am y coffi? Ie. Oedd na pwynt yn gyrfa ti'n gwybod o ti eisiau paco fe mewn? Ie, mae yna pwynt, a i fod yn onest, o'n i heb meddwl am y lot, ond o'n i allan yn Gwlad Belg yn rasio i tîm Syngod Canyon, ac oedd e'n ras eitha fawr, ras UCI. Ond oedd y peloton yn un fawr, oedd neb yn cael drop, ond oedd rhaid i'r ti cymryd risgs mawr fewn i'r corneli. Oedd e gyd efo fel fryd, oedd e mwy na cryfder. A o'n i jyst yn eistedd ar cefn y peloton, a o'n i jyst ddim eisiau cymryd y risgs. Oedd da fi teulu bach ifanc, a'r unig peth o'n i'n meddwl oedd mynd adre mewn un pishin. A ni'n gwybod wedyn bod fi'n cymryd lle rhywun ar y tîm. A ddyn drwy syniad beth o ti'n moyn neud ar ôl ti stopo? Wel, oedd da fi caffi griff yn rhedeg, oedd da fi busnes beics. Yn ystod Covid, oedd e'n fwy o caffi, hence caffi griff.
Oedd wedi cymryd lot o amser i meddwl am yn enw na, neu? Na. Siarad ni'n beth o'r tîm Caffi Gruff hefyd. Ble oedd y syniad na wedi dod o? Ni'n hyfforddi rhyw hanner dwsin i 10 o bobl ifanc. Oedd dim tîm da nhw. So oedd hi rhyw mis Awst, Medi falle, a nhw'n negeseo fi, dim tîm da fi, ag nes i. Reit, dwi ddim yn lot o waith iddo fi just mynd i British Cycling a talu i cael tîm, cael kit i wneud a away to go. Yeah. Nes i ddim dweud bydden nhw'n cael unrhyw beth mwy na ni, bydden nhw'n cael cymorth fi ac ymarfer a nathon nhw joio. Un peth fi'n cysau yw just mynd allan pob dydd Sul a wneud yr un reid, wneud yr un mistakes, so oedden ni'n neud lot o rehearsals, rasio. Digon hawdd mynd i ras neu camgymeriadau iste yn y car am 5 awr a wedi gwastraffu diwrnod. So pam ddim wneud y camgymeriadau yma yn yr ymarfer. Yeah. So nes i helpu nhw fel la. Lot o rases o'n i na gyda nhw. Yeah. So fyddesyn ni'n neud yr un fath a felly cael nhw i weithio fel tîm a just, os bod ni gwybwyr mewn cymal gwastad, i weithio dda fe. Yeah. A just oedden nhw'n cael aspect tîm bod just dim pwynt cael llond i unigolion mewn tîm. Yeah. Pryd o ti di fel dechrau neu triathlon, oedd yna'n gwt pen ti pam ti wedi benni seiclo? O ti moyn mewn i'r byd triathlon? O'n i'n meddwl fi'n os bod fi'n ffit ar y beic, byddai'n well iddo fi wneud e'n syth ar ôl gorffen gyrfa. Ie, dal yn ffit. Os o'n i'n cael bwlch mawr, byddai'n ni'n rhaid i ail ymarfer. Nes i ddweud fi na, na i Ironman Cymru un diwrnod. Na i just wneud e, i tick in the box. Yeah. Y tattoo. Oes tattoo Ironman Cymru gyda ti? Un bach. Fi jyst yn gofyn am ti'r training, achos blwyddyn diwetha o fi wedi cael ei ysbrydoli i falle wneud Ironman Cymru. Bydd e'n iawn. Good answer. Triathlon cyntaf fi oedd Cymru. Yfe? Oce, mae hwnna'n neud fi'n teimlo bach o well. A mae da fi parch am unrhyw un sydd yn rhoi ei hunain ar y trath ar ôl i fi cwblhau y ras. Mae fe'n camp a hanner. A ar y pryd ti'n meddwl di'n pam dwi yma, pam dwi ddim ar ochr y ffordd yn cael drink, yn gwylio pawb. So ti'n rhoi di'n mewn sefyllfa mor anghyfforddus. Ac diwrnod ar ôl ni, ti'n entro fe eto, mae fe'n neud, dim yn neud sens. A ti wedi gwneud e tair gwaith nawr? Do. A ti'n gwneud e'r blwyddyn hyn to? Yndw. Ti'n mynd mewn i fe gyda unrhyw gôl blwyddyn hyn? Yndw. Beth yw'r gôl? So, mae wastad fi gôl. Fi wedi cael 10 awr ac 1 munud. Mae fe'n amlwg beth yw'r gôl. So mae'n rhaid fi fynd o dan 10 awr. O Gruff, mae wedi bod yn lyflu mynd am reid a cael coffi gyda ti. Efallai siarad y ti rhyw pryd to am ti tips triathlon. Na, mae wedi bod yn briliant. Diolch. Braf edrych nôl. Falle un diwrnod gallu gwneud un peth efo gyrfa ti man o'na. Gawn ni nice den set ti. Falle.